Itu ya. Izin Bu, saya Subag Humas dari Polres Cianjur. Dampak dari pohon tumbang ini buat pengguna jalan gimana Bu? Kalau saya melihat ini akan merupakan suatu kerugian Pak ketika terjadi bencana pohon tumbang. Ini statusnya jalan nasional, Siap. pasti tingkat lalu lintasnya juga cukup padat. Jadi kita harus menyikapinya dengan cepat untuk situasi seperti ini. Siap. Alhamdulillah kita ada WA group untuk Porkopincam kecamatan. Tadi ada Pak Kades yang terlebih dahulu nge-share kejadian ini, ditindaklanjuti mungkin oleh Pak Kapolsek agar kita bersama-sama warga masyarakat yang sekiranya punya alat-alat untuk mengeksekusi itu bisa dikerahkan ke lokasi. Upaya dari Porkopincam itu gimana Pak di lapangan? Upaya dari Porkopincam saya pikir cukup bagus Pak. Kita selalu jaga kekompakan kita demi keamanan dan